Hätt ich do aa verkehrt, nit, oder? Pass uff, die Schrauben. Geht des aa nit? Ich hab jo gesagt, e kurzes Horror-Game. Ich glaab, es wird e bissel länger dauern. Bei meiner Spielweise. Do hammer die Schrauben. Aa nit. Es hätt jo sei kenne. Ich hätt eher gesagt, des Ding do. Was mach ich nit? Wart emol. Wie schaut's aus mit der Stang? Mag aa nit. Oder, wart emol. Die Brettl do. Also meiner Meinung noch kannt ich die Brettl owwerhauen, oder? Nach seiner Meinung nit. Jetzt. Was geht noch? Des war alles, mehr nit. Ja, wart emol, des Brettl. Des kannt do unten einepassen, oder? Oder nit? Ach, do sagt er. Jetzt. Durchschneiden. Scheiß drauf. Geht so aa. Jetzt bin ich draußen. Nemm mer des mit, lass do. Whoa. Shit. Was sagt er? Hallo, ich bin's. Der Herr Innenarchitekt. Sagt das. Scheiße. E Windstoß. No way going back through here. I don't even want to go back. Pass uff, do geht's in den Keller. Do is logischerweise zu. Ja, und? Do is zu. Was is denn mit dem Bolzenschneider geworden, ha? Ich mein, dass ich den brauch. Scheinbar nit. The dragging stain again. Ja, do is jo Blut. Mir gar nit uffgefallen. Wobei, wenn ma genau hinschaut, ja. Dann hat er die Leiche do owwegezogen. Und zwar do eine. I don't like the look of that dark corridor. Let's see if the light switch is working. Lichtschalter, do is er. Respekt. Cool. So, was hammer do? Der Pisseimer. Ja, sag mol, was hat denn der für Dieren schun? Alle ohne Griffe, außer die do. Und do schau her. Der Hinterhof. Was soll denn des sei? Bozokta. Sin des Bettl, kann des sei? Oder Laminat, ha? Dad i sagen. Ein Laminatboden. Geil, schee, do kann i durchlaufen. What the hell? Aha. Vieil Müh hat er sich net geben. Do is die Leiche. Shit, she's dead. Un sie hat do, was hat sie denn do? Ein Key. Was hat sie denn noch? It's the address of this house. Was she invited here too? Ja, i sag's ja, ein Massenmörder. Der lad seine Opfer ei. It's dust. Staub, ja und? I don't want to look at her face. Warum net? I mein, vielleicht kenn i's ja. Mehr net. Do is nix mehr. Similar to what I found upstairs on the floor. I gotta get out of here and call for help. Ich muss hier raus. Aus dem Irrenhaus. Wahrscheinlich werd er mich gleich erwischen. Mit dem Hackl. Das schaut aber schick aus. Ja, wie halten die die Lampen schon? Auf F ein- und ausschalten. Okay. Ja, schaut einmal, do kommt der Duschen einer. Oder? Pass auf, do drin war die Leiche, oder? Do war nix mehr. Gut, gehn mer mal ossi. Finally out of the house. Endlich heraus. Die Bruchbude schon. Um zu rennen. Warum soll ich rennen? Schaut's mal, gleich bringt mir noch um. Do komm ich nicht rauf. Warum nicht? Ja, wer hätt gedacht, nix drin hat. Lauter Schutt. Locked. Verschlossen, ja gut, soll mir recht sei. Ich mag wetten, der Mörder rennt in Frauenkleider rum. Da bin ich mir ganz sicher. Ja, so mit die Lampen. Weit seh ich nix. Ja, wie schaut denn aus? Haben wir noch ein paar Leichen? Was haben wir denn da? Ein Förderband. Zum Scheiße fördern. Die blöden Platten da. Weg damit. Okay, wie schaut denn aus? Bei der lauter Dosen. 13 July 2001. Subject: Final reminder letter. Dear Mr. Hopkin, this is to inform you that, according to our records, as of 12 July 2001, we still haven't received back the scaffolding or the three suspension ladders you borrowed from the Derdriu Construction Stores on 7 June of this year. Please return the scaffolding within 14 days upon receiving this letter. Should you choose to ignore this appeal, we will be passing this matter to a collection company, which will be obliged to forcibly remove the scaffolding from your possession. To cover any fees or penalties incurred by such action will be your sole responsibility. Note, you will not receive any more reminder letters from us. Yours sincerely, Anna Catwell, Account Manager, Derdriu Constructions Limited. Ja gut, eine Mahnung. Weil er des Gerüst nicht zurückgibt. Broken. Kaputt. Des reparier ich für Niki, dass du di auskennst. Bin ja nicht der Hausmeister. Nein, was? Tu die Platten weg. Brauch ich nicht. Möcht do reinschauen. Geht nicht. Okay, überzeugt. Da ist nix drin. Ja, rein gar nix. Das weg. Damit seh ich eh nix. Pass auf, wie schaut denn do aus? Gehn mer do rein? Natürlich nicht. Kein Schwein da, wo ist der Mörder? More dark rooms. Mehr dunkle Räume. Das freut mich. Ja, da haben wir nix. Ich schau mich da um. In die Waschküch. Oder Badezimmer, wo das mal war. Wie schaut denn aus? Geht nix. Ich mein, wie's da ausschaut, kann nix gehen. Why is everything always locked? Pass auf, da muss ich auf jeden Fall rein. Schau, da ist eine Taschen. Aha. Geht schon mal. Jetzt hab ich ja, wart einmal, den Key von der Toten. Und der passt. Nimm ihn mit. Nicht, dass er mich einsperrt. Richtung. Ja, wart einmal, die Taschen. Anything useful here? What's this? Was soll denn das sein? Ah, I believe this thing can open fuse boxes. Ja gut, nimm mit. Ah, Hammer und a Zang, mehr nicht. Ja, hat er schissene Matratzen, die keiner braucht. Wie schaut denn aus? Mag er? Mag nicht. Er mag einfach net. Ja, jetzt hab ich das Ding gekriegt. Wart einmal. Das Ding da. Für irgendwas. Ja, gesagt, für en Sicherungskasten. Aber welcher? Wie schaut da drin aus? War da en Sicherungskasten? Net, oder? Ah, da war nix. Ein Sicherungskasten. Locked. Wart einmal. Der Key, passt ja. Tatsächlich. Wow. Willkommen in der Hölle. This is the way out. Ja, da. Aha. So, mal. This place is scary. Die Bruchbude bricht ein. Shit, no power. Kein Strom mehr. The electric must have tripped for the whole garage. Die Sicherung für die Garage. Wo ist die? Da drin. Was hab ich jetzt? Ah, den Key. Unizement, wow. Den wollt ich schon immer haben. Gottes Willen, eine Säge. Da hat der Schneider seine Opfer. Wenn er Lust hat. Eine Leiter, was tu ich mit der? Eine Leiter. Ja, was tu ich mit der Leiter? Ich mein, die liegt ja nicht umsonst rum, oder? Da seh ich nicht um mich. Scheiße. Pass auf, mit der Leiter. Wo kann die da rauf? Da rum, ha? Mag ich da hin? Schon, gell? Schauen wir mal nach. Ja, die, wenn sie denken, bin ich ganz dicht. Ich steig am Dach umeinander. Pass auf, da rauf oder runter? Na gut. Jetzt is schon zu spät. Jesus. Nicht der Killer, oh Gott. Bin fort. Get away from me! Das ist der Mörder. There he is! This is Lightwater Police. Stay where you are. You're under arrest. Was sagen die? Ich bin unschuldig. Get down on your knees. But I didn't do anything. Get on your knees now! You are under arrest. This is what happened. He was chasing me with a rod in his hand. He must have hidden when he saw the police cars pulling up to the gate. Mr. Malcolm, we searched the yard thoroughly and didn't find any evidence suggesting there was another man. No, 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 no. He was there. He was the owner who called me. The former owners sold the house due to personal financial problems 2 weeks ago. They moved to a different town on the other side of the country. The private company who owns it now proved all their employees were off-site, having a team-building activity that night. How could you not find evidence of him? I'm telling you, he was there. I heard you. Our officers got a phone call from one of the neighbors reporting lights coming on in the house and suspicious person moving on site. They gave us your description. They never saw another man. How could that be? This doesn't make any sense. Let's cut the crap. What? It does make pretty clear sense to me. I have to say that I honestly don't believe any part of your bullshit story that you're giving me here. Everything suggests that you murdered that woman. No, I... You found the victim's blood on your clothes and your hands. You had the victim's wallet in your pocket. Wait. And the officers caught you fleeing the crime scene. You, no one else. Guess whose fingerprints match the ones we found on the victim's body, huh? I don't know why you murdered that woman, but I'll guarantee you're never getting out. You're going down, Mr. Blameless.